Obywatel Piszczyk to formacja, która grała parę chwil temu. A teraz zapraszam powolutku na estradę zespół Noto Kako. Nie wiem, cóż to ma oznaczać, na pewno coś tajemniczego. Jestem przekonany, że za chwilkę będziemy świadkami cudownego psychodelicznego wylewu estradowego. Formacja Noto Kako montuje się. Zapytam chłopaków, cóż to oznacza. Zobacz, tysiące spragnionych fanek chciałyby się zorientować, cóż to oznacza. To nic nie oznacza. O, i to jest enigmatyczna odpowiedź. To nie oznacza kompletnie nic. Z drugiej strony, być może kolega obiecuje, że po grze wstępnej wyjaśni, cóż to oznacza. Noto Kako za parę chwil. Bardzo poważny przekaz. Taki lekko feministyczny. Wiem, że dziewczęta ostatnio nabierają coraz więcej energii i nie imponują już im mężczyźni, którzy chcą wykonywać głupkowate ruchy i szeptać do ucha jakieś durne teksty. A przy okazji, to ta informacja dla mężczyzn, że ktoś z was chce zdobyć kobietę, to musi jej do ucha wyszeptać najsłodsze ze słów, a to słowo to po prostu melasa. Jeżeli ktoś z was wyszepcze do ucha kobiecie słowo melasa, albo dostanie wpysk, albo będzie współżyć. Natomiast wracam do tekstu dla formacji Betonowy Rzęsistek. Przepiękny, głęboko humanistyczny tekst, który nazywa się Zeżry mój tampon. I brzmi tak. Będę się wcielał w taką miłą dziewczynkę. Będą grać za chwilkę, spokojnie. Słuchaj, wciągnij trochę kraku i za 2 dni będą grać już. Wiem, brzmi tak. Mój Romeo jest śmierdzący, dziś poczułam to niechcący, miał zalane moczem slipy i chciał dotknąć mojej cipy. Ty chodząca kupo gnoju, zostaw ciało me w spokoju. Swój rozporek możesz zamknąć, będziesz dzisiaj żar mój tampon. Dziękuję bardzo. Teraz orientujecie się, dlaczego Wisława żyła tak krótko. Usłyszała ten wiersz, po którym nie mogła się odnaleźć i musiała przez 2 tygodnie trzymać głowę między okładkami kondensatora. Już za parę chwil przed wami zespół Noto Kako. Ostatnie ruchy. Przyjechali dzisiaj 5 tirami, które są zakopane za estradą, dlatego ich nie widać. Ale są przygotowani. Ubiera ich matka Gianniego Versace. Proszę spojrzeć. Fenomenalna, cudowna kaszubska stylistyka, czyli trampeczki, krótkie spodnie, do tego sandałki. Myślę, że nawet zespół YouTube mógłby podpatrzeć niektóre rozwiązania estradowe. Ja powolutku będę zmykać, nie będę wam tutaj przeszkadzać w konsumpcji twórczości. Zadzwońcie do przyjaciół, że dzisiaj mamy naprawdę fenomenalną aurę, jest milutko, cieplutko i sympatycznie. Także bądźcie z nami, a za chwilę Noto Kako. A ja jeszcze w dalszej części zaprezentuję wam parę wstrząsających wierszy. Nie będziecie mogli spać po nich. Znam pewną kobietę, którą moje teksty tak rozjuszyły, że dobrała się do swojego ulubionego pluszowego niedźwiadka. Został tak biedny miś spenetrowany kilka razy, że 2 razy w tygodniu ma zaszywane futerko przez lokalnego krawca. Są bardzo poważne chwile. No dobra, Noto Kako za chwilę. Halo, witamy serdecznie na Trójboju Kaszubskim. Nazywamy się Noto Kako. Zagramy dla Państwa eklektyczny set. Gdzieś tam w okolicach Jasu. Gramy bez próby.
będzie Krzysztof Marek. Zaraz.
zespół Noto Kako, Piotr Kamerski saksofon, Bartłomiej Turski perkusja, Juliusz Kapka bas i gitara. Dziękujemy bardzo za uwagę. Teraz ostatni numer i zapraszamy na dalszą część trójboju.
swojej kanapy. Posłuchajcie, przyjechali z matką. Matka chce bisu. Dostaniecie 15 zł na materiał na spodnie, tak? Mają jeszcze zagrać. Co na to matka? Mają grać? Niech grają! A co dostaną w prezencie? Dupę pokażą! Co mają pokazać? Ale masz swoją. Nie widziałaś? No dobrze. Powiem ci tak, oni mają trochę więcej do zaprezentowania niż tylko dupę. Słyszałeś? Ta kobieta domaga się... Posłuchaj, zagraj jeszcze. Zagraj, słuchaj, ona ci podaruje paprykarza szczecińskiego w nagrodę za to, że tak ładnie grasz. Pani muzyka alternatywna w sandałach, czyli No to Kako. Bardzo serdecznie dziękujemy za zaufanie. Mamie. To kocha swoje dzieci, więc wiadomo. A przypominam, że Piotr Kamerski na saksofonie, Bartłomiej Turski na perkusji i Juliusz Kapka, gitara i bas.
Kochamy was, dziękujemy. Dziękuję bardzo. Formacja No to Kako. Bisu nie będzie, ponieważ zespół odjeżdża, a czy dokładnie odlatują do Bułgarii jutro od koncertu w Złotych Piaskach na dancingu. Ale to myślę, że ten koncert da wam sygnał, że warto będzie inwestować w tę formację. Jak sami wspomnieli, niedługo będą grać w Radiu Gdańsk, także bądźcie czujni.